una pareja de Brujería. Número 1. Estas dos. Necesito ver el chisme. Vamos. ¿Qué pasa? Vamos a poner esta etiqueta que es la Premium, la VIP, perdón. Churros. No, que ya no se puede. Ay, no sé cuándo no juego. Nada más me conectamos para hacer fiesta. Pero bueno, chicos, no. No, pues no está. Vamos a buscarla, chicos. Por cierto, ya regalé todos los Brownie Rods. Nada más me están las vaquitas saturnitas. Y pues voy a hacerlo para comer porque mañana, porque ya son las de mañana, no era como ahorita, porque ya es 29 de julio. Bueno, no sé si mañana. No, el primero va a haber Views, por eso voy a farmear. Busco a alguien que también me regale Vine Rods. Es que no. Es que como regalé todos porque iba a renacer aparte. Bueno, regalé todos y luego vi que tenía 1 trillón y ya renací. Nada más me quedé con 1 din. Y pues bueno, eso es lo que le querían decir. Les quería decir eso. Visitar. Aquí. Bueno, voy a poner a patrocinadores aquí en el Brookhaven Hotel en casa. Bueno, vamos a poner esto ya. Los carteles, ¿dónde están?
Ay, es que ahorita me robaron mi tren turbo terminé mi server privado. Estaba platicando. Chicos, es que ahorita me robaron mi tren turbo trenila que le regalé a él. Perdón. Chicos, yo diría que es que no sé, no se me ocurrió por la cabeza. Ya me ven que mis amigos de la bañera él estaba robando. A ver aquí, para que lo vayan y lo yo me acuerdo que era uno pelón. Ay, pero no se va a poder porque me quitan. Chicos, bye, tengo que terminar el video porque si no, no me lleva la memoria. Bueno, bye y discúlpenme los ronquidos.